Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Bertemu lagi dengan saya Apoteker Desti. Di sini saya akan memberikan informasi tentang salah satu obat batuk untuk anak, yaitu laserin madu. Jadi laserin madu ini berkhasiat untuk membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Ini bisa digunakan dari mulai bayi sampai anak-anak. Laserin madu ini termasuk kategori jamu. Komposisinya adalah bahan-bahan herbal, dan untuk dosisnya untuk bayi nanti bisa diberikan 2 kali sehari setengah sendok teh. Lalu untuk anak-anak bisa 3 kali sehari 1-2 sendok teh.